Kuri uyu wa gatatu igenekerezo rya 28 Ntwarante umwaka wa 2018, ubushikiranganji bw'ubutungane bwaremereye gukora ku mugaragaro ishirahamwe Fondation Femi Dojaba. Felicien Minani Nsengiyumva aserukira iyo fondasiyo imbere y'amategeko amenyesha ko izofasha ibitari bikeyi mu iterambere ry'igihugu, nko guha agaciro umuziki w'Uburundi, guteza imbere hamwe no gukurikirana abakiri bato mu kubafasha kubahiriza ibikorwa mvabwenge no guhimiriza ugwaruka ngo rwitegurire imigambi yo kwiteza imbere no kumenyekanisha umuziki w'Uburundi biciye mu kwandika no gushira ku mugaragaro igitabo kivuga umuziki w'Uburundi, arico Encyclopédie de la musique burundaise. Fondation Femi de Jaba serukira imbere y'amategeko izofasha ibitari bike mu iterambere ry'igihugu cacu, na cyane cyane mu bijanye no guhimiriza guha agaciro umuziki w'Uburundi, guteza imbere hamwe no gukurikirana abakiri bato mu kubafasha kubahiriza ibikorwa mvabwenge vy'abandi, guhimiriza hamwe no guhamagarira urwaruka rw'Abarundi kwitegurira imigambi y'iterambere, kumenyekanisha umuziki w'Uburundi biciye mu kwandika hamwe no gushira ahabona igitabo kivuga uwo muziki w'Uburundi mu rurimi rw'Igifaransa, l'Encyclopédie de la musique burundaise, gushigikira amashirahamwe hamwe n'amahuriro akorera mu gisata cyo guteza imbere umuziki w'Uburundi, guharanira iyubahirizwa ry'ibikorwa mvabwenge mu ntumbero yo gushigikira umuziki w'Uburundi. Hazoba kandi hamwe no gutanga uko umwaka utashe agashimwe kitiriwe Femi de Jaba kazohabwa umuntu azoba yitanze kurusha abandi mu kumenyekanisha umuziki w'Uburundi, kunda igihugu no mu gukomeza amahoro. Fondation Femi Dojaba yemerewe nyuma yaho mu kwezi kwa Ruhuhuma uriserukira imbere y'amategeko umuririmbyi Felicien Minani Nsengiyumva aherukiye mu rugendo yagize mu gihugu ciwe c'amavukiro, aho naho akaba yasize atanguje ibikorwa vy'iyandikwa ry'igitabo kivuga umuziki w'Uburundi, arico Encyclopédie de la musique burundaise. Igikorwa co gusigurira abaririmbyi akamaro k'ico gitabo cabaye mu ntara zose zigize igihugu c'Uburundi. Mu Rumonge, Deo Ico Nayisavye, Izere FM.